Kero diamu simatu nami bacar nahor. Do tulang laruban nami siregar. Tulang nami nenggoran. Bona tulang tidaun. Bona neari sinaga, panggopar sinaga. Do hula-hula nomor tinuhun nenggoran do sakara. Sari Roma muraja nami. Bola tema dituhatda. Sikop dengan merdaran ulau tadi partikianon. Nang sian hami saluhutna hula-hula muna. Mulai sian hula simatua satu panggopar. Satu hula na marhahamarangi hula-hula na poso. Martangiang matutu hami tomat dari bata. Saya dapat madihamu boru nami dohok lay nami. Si gajang nyumur asa tong-tong adok kamu na paingoton di pengantin di son asang giat boy gabe rumah tangga na dingga dan sida. Alai dohon nami matutu di hamu boru nami si dauruk. Lumobi ma dibere nami aman dibere idoh iboru nami hatani nama tu nama dok ador hatuka tugu-tugu ni lebu ador hatiti tugu-tugu ni horbo tangiang ni hula-hulam saluhutna nang sorma tu amaho bere doh toboru satu namar nini satu namar nono patugu-tugu pahapu ang di saluhut hamuna namar hamarang yang boru nami si dauruk anggiat matutu tujulon narion widahami dengan ulota titir hamu namar hamaranggi hatari nama tu namar dok tapura di sibagading dodok di pangindingan horas mahamu ang buru nami namar hamaranggi huidahami tundengkat do hamu mars Patutur dan nami. Allah kaingat tuson marulupuluk badan nami mariaya to dinami ala nilas nirona itu hatak keperjul jadi di do hatani debata zugulhon martangyang zugulhon nami do mangido hotu debata anggiat hata ni na poso ni Tuhani na ditongan ni zoroni ni Tuhani na keningan di jalu badamu di jalu torti Patutur bulan nami ma ala namang garar edek nagok maho tudongat tubuh nami sinura si bulan nami ma songon silupan naudi asadakani arirang pihak ditongan ni onan badamu na susah disirang to dimma mal si gongkoman Patutur asa tubuh hari ara di zungzungan ni huta tubuhan anak namar sangak maho dot boru namar dua asal ulah bolu beta ganing au anak ma pepalu-paluna hato maho mangabing-abing jala anak ma buah bezung Patutur hupit ta mazo ake amang Olo raja nami. amang permusik nami Gabe emang gabe. Gabe. mono dauru tohodo masuk pernah Iya emang oh gabe. le dauruk hela ido mon dauruk masuk parna tangi hami mangidohon becernak ko ikon edeni parnai do songonari mus parnai liama pita-pitana kaseben mus Molo si dauru parna doi raja nami. Alai molo hut kamu tei. Ido rom salah. ya pasama ila Ido. nga Gabe emang gabe. Bega urut pula. Mak. Molo si dauru parna huta uruk tuamu mai. wah para si dodi aboy bae mah amang permusik nami Mulai teh.
nirohamuna marudup kami raja ni pemurumuna marga sidauruk lubumi mak iberemuna yang kernami iburumuna parmen nami napatuk marburu napatuk marpahobu lasrah nami tong ipasah tamudo ulus herbang ulus setangkorabu dot mardongan hata budak tu anak pernami paromen nami ima beremu burumu anggia betongi boy parnguluhun nasi deh jujuk mesa puna tua tua barana apu di sapuana asahot nasida di mangalugahon rumah tanggana asa dahon nami matung raja nami bakon nomor haltona di gatan durubian hor cuma tok kami nama jalo ya kahata pasu-pasu do ulus herbang na pinasakmu saya berlipat gata mak ulang merabias rasai di nama ngadewa atau merasa nabi asa rohan mersopa tu ada pan dirajai meratur mak ipertotok ni rajai oh lo Mau lihat ya? sopai Songoni may raja rami, borto songoni piak kasob nami, las marah raja ya teh.